Hele sot, hele sot. Tumiyo nole. Te bele jal no bar hotte i. Logote nakko gammi uyo so. Are se mui murichani ekko gulongor, horonga uno gulongor, te ami guli pure lebe hebonge ai te. Hello, somajje lok, ke hinjana go, aja gorong je gom ago. Te je mui tomade aro ekko vlog loi ecchong. Te je ami ebong olode horonga horbo, ami ekkene horonga horbo guribong. Te ami horonga paribong ekkene, mui tomare sini degebatte je. So guys, ami ekko horonga paribongoi. Ei horonga gaccho so tumi, tumi sei pariba. Te mui ikkunu goro amot tole agong, iben olode dada tulette goran. Ama goro dagedi. Te iben olode ama goran. Te degong mui ikkunu horonga gaccho tole je tumi sei pariba. Iye parelloi, mo bonno parelloi horonga. Te iye horonga uso. Bej diri noi, duri durai gelakkoi de horonga aro docchon. Horongagun sei pariba. Ei indiyo agon. So guys, mui ikkunu ei horonga gaccho tole agong, ei tumi sei pariba horonga gaccho uguredi siyen. Te je more dego gacchot udim mui parapang otte, mui ikkunu tomare mui gaccho udile goi degem. Te horongaguno dego tumi, ei mui tomare horongagun degang. Horongagun dego esi. Ei horongagun so. Ekkere okto okto horbo ebar. Te indiyo agon iye, iben ekka dangor oyon horongagun. Ei ekko sini sang. So guys, ikko mui gacchot udim mui, tomare ekko sen degem. Guys, mui ikkunu gacchot udilungi, ikko gajo ugure agong, tumi toledi en so. Ta mui ikkunu horonga sinibar jukkulemme ai. Ei, tumi sei pariba. So guys, ei horongagun tumi so, mui sinongor ikkunu. Ei, yo pat. Te aro iyot o agon, ei horonga. Pagana pagana horonga. Oh. So guys, sei pariba. Ei, egun hacche de horongagun. Ekkere okto. Te ekkunu muris badibar suru guribak. Te murissan badibo de horbo ebo. Ekkunu mui horonga hudongor, tumi je dago, iyeni bekkani pela pore akkene. Iyeni bekkani pele pora, te mui akke enikke gorongor, te iyeni borsi guri, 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 guri hudinei, te horbo guribong ami. Tumi dego, ye ekku mui horonga guli pureyong, te ekkunu hanat guribonge ami. Murissan ekka jo hom oye, hintu jogar obo goi bej, muris ole o jal, senotte lai. Hele sot, hele sot. Tumiyo nole ekbar hejeyo nikke horonga horbo. Hele borap borap guri bade, uo hello. Noi noi, hele tumi. Ei ye. Iyot ekta lageye. Dress abattoi hatte ye. Puro ek polu ede ye horbo. Bachchale ekta. Ibe olode dada jibo mot beji ibe. Tana anara labi ami dagede no no. Class 4-ot te iskulot jade, primary iskulot. Sodo eni non. Modi ona thigun no gurin na. Logode gammi uyu. Ei ye tumi so gammi de non. Te bele jal no bar hotte i. Logode nakko gammi uyu so. Ar haibe horbu. Na jal be hocche. Jal be hocche. Oh. Ei akko ecche horbo ha. Ami hade hade bile letto bola, letto porotte bile ecche de ei. Tana an mala udon di. Chengeran tumi se paro esi. Tana amle Herongi ye tana. Mo nangan Herongi. So guys, ikkunu mui Horonga horbo he purelu. Te ejo tinjone hadon Horonga horbo ejo. Tara he no puron, mui ikkunu he purelu. Bej jal pangotte senotte. Te mo goda diyo ate ekka sicche sicche heba. Jal pangor senotte mui Horonga horbo no hangar. Te aro jo jekke hebar mone jekke he mui. Te ikkunu te bej jal pangor tinno nai. Tara hadon mui no hangor ar. Te video bo jodi jai dege te ekka like guri diba, comment guri diba, share guri diba, aro subscribe guri diba, jate mui aro tomade dol dol video loi parong para, jate aro mo video manje seban para. Te mui jodi video upload gorong te tomade ekka notification eje para, tumi akke udiccho paro mo video, patturu turu mo video bo. Sej guri lung, gom thakko.